Hello, everybody. Hello, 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 hello. Vbe uwa ya ye? E Joy Ẹdẹgbe ladian na. Ẹna, 7 days ọ wa gba. E black na ya wa yọ, e vbe change ẹre. 7 good days te ọ gba. Ne uwa ke gbe Osa, wa ma gbalazi ne ọ rre uwẹ. Ọ wa rinmwian ne uwa ma nuẹn. Eke ne u na ya to ghe ni, ne uwa na kun ẹn. Because wa ne ọ rre uma ni, ọmwa ne ọ gie wẹ ya. I ke suẹn khian nuẹn vbe otọ Africa. But mẹ ma he ru ọnii nian. Ẹdẹdẹgbe ne ọ rre agbọn mẹ, a wa ya hi ne uwẹ. The 7 days ya rrie cemetery, evba ya na rhie the last uhi mwẹ nuẹn. Ọ gha ẹmwata, o gele ta vbe oghe ne u ba mwẹ. Ọ gha ẹmwata nọ, wẹ choir master rhie igho owa gie mẹ ne ovbi aghan ne okpe. Udazi ne ọ khekhe mọ ghe vbe ogiasọn. Vbene I ka ro ni u yan agban. Gie iran zẹ orhu enu egbe Joy, one of France, AKA Zanzan. Ẹ vberriọ ni, wa ughe, te uwa gha gbe ikian vbe ẹvbo ebo na. Ẹhẹ wẹ a gha sọnnọ okpia, ọ gha sọnnọ okhuo, ọ gha sọnnọ ọmọbọ, ọ gha sọnnọ ọmọwẹ. A i miẹn ọmọ vbe iyeke yan ẹdagbọn wẹ a gha khin. Except Enọta, gele nọ choir master rhie igho owa gu mwẹ vbe oka, ọ na rhie gu mwẹ ukpogieva. Uwa owẹ eso khian ni, uwa owẹ eso u gha rre evbavba ruẹ. Uwa owẹ eso u gha rre evbavba ruẹ. Ọ gha gele ẹmwata gele nọ. Wa owẹ gele sẹ emwi ne u, oghe ne u mu yo khian mwẹ uhunmwu na. Enikaro hia ne iran zẹ orhu enu egbe. Ẹ o, ghọghọ ba mwẹ e Joy one of France, AKA Zanzan. Vbene uwa ya ya rre uma ni. Ghe, eve, ọ khian gha rre ẹdagbọn uwa. Eveve wa ghi, ọ wa gha miẹn vbe owiẹ, ọ wa gha miẹn vbe avọ, ọ wa gha miẹn vbe avbiẹ yọrre. Eveve a khian ya rẹn uwa, a ya rẹn gie owa uwa. Uwa ma na ta ẹmwẹ ne ọ sọkọ ne ọ ya ye wẹ te uwa ba mwẹ oghe na. Wa ya miẹn ọmọ vbe iyeke yan ẹdagbọn uwa gha khin. Uwa gha bọbọ vbene ọghọghọ khin za. Uwa sẹ 100 years nẹ, wa ko mẹ blessed te ya wulo ju uwa o. Uwa ma na ta ẹmwẹ ne ọ ya dere, ne uwa rhie akharha mẹ wan, ne uwa ya ta wẹ, te uwa ba Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie. Uwa khian gbe vbe ọse uwa ya mu oghe na yọ mwẹ uhunmwu. Uwa gbe vbe ọse uwa ya mu oghe na yọ mwẹ uhunmwu. Ọbalọ ẹdagbọn uwa gha khin, vbene uwa ya do eko ni ya, eke ne uwa la ya, emwi geke ọgba okhuo nọ. A latu, dan a latu. Wa ma gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Iye uwa ọ gie uwa hunu uwa yo. Ghe, ẹmwẹ ẹdẹ nọ ni vbene ogueva dẹ nọ dẹ, but now, iwinna irẹn mẹ mu imẹ. Wa i sa otọ ne do ni. U ya tọ ọmwa ne ọ gie wẹ uhunmwu ni. U evba ni wẹ a na rhan tọ ọmwa ne ọ gie wẹ uhunmwu ni. Vberriọ. A make sure wẹ yes. A mu enene ẹbọ, a mu egbe evba vbe akokako. A make sure wẹ ke ya ni a la nu. Ya make sure wẹ iye isẹn ni nian la. Ya make sure wẹ iya wẹ show example my social media ya. Ne u ke gbe Osa, u ma gbalazi ne ọ rre uwẹ. Wa dẹgbe kpa, e Joy one of France. Wo bu mẹ wan wẹ te u ba mwẹ ba oghe. U mẹ wan vbe nọ wẹ wẹ dọ ne ọ gie wẹ uhunmwu na. Because emwi ne ima ọkpa ma eva, ọ mẹ wan gha rhovbiẹ mwẹ ba. Emwi ne ima na ọkpa ma eva, ma ka mu sẹ do mẹ wan, mẹ wan na, ọ na mu ẹbọ gbe mwẹ. Vbene ọ ma na rẹn unu mwẹ, u mẹ wan na bọ mwẹ, bọ yẹn gbe mwẹ vbe iyeke. Ọ na bọ yẹn gbe mwẹ vbe iyeke. Ẹkẹkẹ ne a na ta ẹmwẹ ni nọ. Ọvẹvẹ wa gha miẹn, ọbalọ wa gha miẹn, wa dẹgbe miẹn, a dẹgbe miẹn ọmọ vbe iyeke yan, ẹdagbọn uwa gha khin, wa gu mwẹ biẹ tọ vbe ivbi uwa wulo ye uwa o. Uwa khian si oghe na yan umwẹ rre. Ẹdẹ ọwọdọ da mwẹ hu uwa, ẹdẹ ọwọdọ khian mu rhu uwa ye oghe ne uwa ba mwẹ. Without that, enikaro ya khian kpaegbe ne uwa. Ẹbẹ ni uhunmwu ya te iran kpaegbe ne uwa. Asọn ma bọ hian van bu. Asọn ya kpaegbe ne uwa, van kpaegbe ne uwa, avbe ẹyọrre a kpaegbe ne uwa. Eke ne irun ne otọ kọtọ ne u rhirhi rhie owẹ yi. Te ọ khian khin wẹ mianmwẹ. Ọ khian khin wẹ mianmwẹ vbe okhuo, ọ khin wẹ mianmwẹ vbe avọ, ọ khin wẹ mianmwẹ vbe avbe ẹyọrre. Erriọ ọ gha ye nuẹn Zanzan one of France. Ọ kpẹ okhuo gie wẹ uhunmwu ni, vbene uwa ya sẹ uma ni, vbene uwa ya rubbish eni mwẹ. Ghe, eve a khian ya hu uwa vbe igie owa ke uwa igie owa ne uwa na do ko ni. Eve, ọbalọ, orria, ẹdagbọn uwa gha khin. Wa dẹgbe miẹn agbọn rhiẹnrhiẹn. Wa dẹgbe miẹn okpia ne ọ wẹ ẹse ne uwa. A, wa ku ẹkhu igho. Igho ni ya khian duẹ ye uwa obọ. Ọ khian otọ ne ọ gbe emwi, wa re nọ, wa khian ne ọ ka re vbe ukpo, ne ọ gha re vbe otọ wa. Erriọ ọ gha ye vbe owiẹ, erriọ ọ gha ye vbe avan, erriọ ọ gha ye vbe avbe ẹyọrre. Zanzan one of France, you will never know peace, no joy, no happiness. E Joy wẹ te ọ khian khin wẹ ve. E Joy wẹ tọ khian khin wẹ ọbalọ. E Joy wẹ tọ khian khin wẹ emwi hia fẹfẹfẹ ne u gu gualọ vbe agbọn, ẹdẹgbe sẹ wẹ obọ. Erriọ ọ gha ye vbe owiẹ. Ẹhẹ wẹ a gha wia sẹ okpia ne ọ wẹ sẹ nu. Ẹhẹ wẹ a gha wia sẹ okhuo ne ọ wẹ sẹ nu. Uwa wẹ te uwa hi, uwa fian vbe Salt and Water Ministry. Wa na gu imẹ wa ya fian. Kiji uwa ne ọ gie uwa hu ni. Ọdọkpa ọkẹ ma vbe Iyore na vbe gbe ugboghodo ọ khian khian. Ọkẹ ẹ ma vbe Iyore na vbe gbe. A wẹ sẹ ne ọmwa na unu Iyore. A wẹ sẹ ne ọmwa na unu Iyore. Iyore. U te gbe Iyore vbe emwi hia ne u rhie obọ yi. A wẹ sẹ ne Iyore na unu ẹ. U te gbe Iyore vbe emwi hia ne u rhie obọ yi Iyore. Wa khian ne ọ ka ẹre ukpo ne ọ da, ne ọ do ẹre otọ wa. Vbe ẹse ya miẹn unu Iyore, ọ na wẹ okhuo dan wa ya ha ẹre. U te gbe Iyore. Iyore ne erha vbe Iyore ju ẹre he wẹ. Wẹ te gbe Iyore vbe okhuo, Iyore vbe avan, Iyore vbe avbiẹ yọrre. Erriọ ọ gha ye nuẹn vbe okhuo. Erriọ ọ gha ye nuẹn vbe avan. Vbene uwa ya ya suma ya vbe kun ni. Ko ẹdẹ ne na kpa, e Salt and Water Ministry ne ọ dẹgbe suẹ ni mẹ. Uwa ya ye uhunmwu tae, erriọ ọ gha ye vbe eni Jesu Kristi. A wẹ sẹ ena unu Iyore. A wẹ sẹ ena unu Iyore. Iyore ma gie egbe ọkhọ mẹ ne a la e Salt and Water Ministry rre. Wa ru ẹwaẹn ye uhunmwu uwa. Wa ru ẹwaẹn ye uhunmwu uwa. Wa ru ẹwaẹn ye uhunmwu uwa. Vberriọ, eve, obalọ, a ya hu uwa. Obalọ, uwa ẹkua ya ma sa, ọ gha ma sẹ ọghe uwa. Uwa te kha, ọ gha ma sẹ ọghe uwa. Uwa ma ya ne ọ hu vbe Salt and Water Ministry, ọ gha ma sẹ ọghe uwa. Erriọ ọ gha ye vbe eni Jesu Kristi. Ne uwa ke gbe Osa, wa ma gbalazi ne ọ rre uwẹ. Ne uwa ke gbe Osa, wa ma gbalazi ne ọ rre uwẹ. Ya make sure we hunt wẹ till the last day. Wẹ dẹgbe miẹn oghọghọ Iyore. U dẹgbe miẹn oghọghọ. Ne uwa sẹ ne uwẹ ya, ne uwa sẹ na ya, ya gbe wẹ yọ. Erriọ ọ gha ye vbe eni Jesu Kristi. Erriọ ọ gha ye vbe ẹtin enikaro. Bẹtẹ ẹdẹ nẹ na ni le erhunmwu na nuẹn Iyore. Bẹtẹ ẹdẹ nẹ na ni le erhunmwu na nuẹn. Wa gbe vbe ọsha wẹ họn Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gi. Wa gbe vbe ọsha wẹ họn Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gi. Ne u ke gbe Osa, u ma gbalazi ne ọ rre uwẹ. Ebu wẹ sẹ eke ne a lazi ne ọ rrọọ yi. Ne uwẹ ke gbe Osa kẹdẹ rua dee. Ne u ke humiliate ehia. Ne u ke mu ehia ni hia. Ne u ke condemn ehia. Egbe imẹ ne ovbi aghan nọ kpe. Ọ khian gie wẹ ọkpọ ẹre. Ya tama wẹ ghe ebe vbe uhunmwu ya mudia mẹ, ne I ya gbinna igbinna ni nuẹn Iyore. Ya tama wẹ ghe uhunmwu okpia okhuo, ọ mudia mẹ, ne I ya gbinna igbinna ni nuẹn Iyore. Ya tama wẹ ghe emwa ya nọ ghi nẹ kun eva ni, ọ mudia mẹ, ne I ya gbinna igbinna ni nuẹn. Ya tama wẹ ghe otọ ne ugo ni, ọ mudia mẹ, ne I ya gbinna igbinna ni nuẹn Iyore. Ya tama wẹ ghe otọ ogho ne je, ne vbe je vbe ni, ọ mudia mẹ, ne I ya gbinna igbinna ni nuẹn Iyore. Ya tama wẹ ghe otọ ne ugo, otọ aghan nọ kpe nọ kpẹ, ọ mudia mẹ, ne I ya gbinna igbinna ni nuẹn. Ọ mudia mẹ, I gha khọn ẹn, I gha khọn ẹn, I ma miẹn okpia, I ma miẹn okhuo, I rhie ẹwẹ dadẹ, ọbọ ya na ladian, ọhẹn ya na ladian. Rhunmwuda wẹ, iran vbe gbẹn gu mwẹ vbe WhatsApp, I vbe reply iran vbe ọghe ne ọ ma. Iran ya sẹ mwẹ rae. Iyore, Iyore, Iyore. Wẹ dẹgbe miẹn ne ọ wẹ sẹ nuẹn vbe agbọn ne u rre na. U dẹgbe miẹn ne ọ wẹ sẹ nuẹn vbe owiẹ, u dẹgbe miẹn ne ọ wẹ sẹ nuẹn vbe avan, u dẹgbe miẹn ne ọ wẹ sẹ nuẹn vbe avan. Except I ru wẹ emwi dan, ọ na ma nuẹn. I ma na ru wẹ emwi dan, wa na wẹ ivọ wa ya ha ẹre, vbene uwa ya ya koko ni te ya hi ẹyan wa. E ya hi ẹyan wa vbe owiẹ, ọ hi ẹyan wa vbe avan, te ọ hi ẹyan wa vbe avbiẹ hiọrre. Ọ khọn ẹn, ne ovbi aghan ne okpia ro rre agbọn mwẹ idin. Ya make sure we lọ wẹ till the last day Iyore. Wa khian ne ọ ka ẹre vbe ukpo, ne ọ ghi vbe otọ wa. That is the promise before God. That is the promise before God. Ne uwẹ ke gbe Osa Iyore, u ma gbalazi ne ọ rre uwẹ. Ne u ke gbe Osa, u ma gbalazi ne ọ rre uwẹ. I ya vbe te kha o choir master. This is Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gi. Ọmọ ni ne erha ẹvbo yọ unu. Ọmọ ni ne erha ẹvbo yọ unu. Ya tama wẹ wẹ, emwa hia asọn. Avan, uhunmwu okpia vbe okhuo ne ọ i ru emwi esi nẹ, ọ mudia mẹ ne I ya gbinna igbinna wẹ Iyore. Ya tama wẹ ghe uhunmwu okpia vbe okhuo, ọ mudia mẹ ne I ya gbinna igbinna wẹ. Igbinna, azẹn vbe oso hia, e ya gha ra. Emwa ya ni ghi mwẹ ku eva nẹ, iran rrọọ mwẹ ye eke ne I ya gbinna igbinna wẹ Iyore. Wẹ na wẹ imẹ wẹ a ya fian. Wẹ na wẹ imẹ, o wẹ a ya fian. Ne uwẹ ke si, ne uwẹ ke ru emwa vbe. I will teach you the lesson that you will never forget. Ekun ne ọ ghi san ne ọ rrọọ wẹ khin. I will show you the stuff Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gi is capable of doing. Ya i zẹ lo wẹ. Wẹ tobọ uwẹ, wa tobọ uwẹ, u rre ẹkpo wẹ la owa. I gha i zẹ lo wẹ Iyore, wa tobọ wẹ rre ẹkpo wẹ u la owa. Bet it. That is a promise. Kpakhare Osa. Eve ya ne viẹ. Te ya Osanobua vbe udazi, vbe enikaro, vbe otagha ne okpe ni, ehia khian gu mwẹ gu ẹvẹn. Eve ya ni ne uwa si, ne uwa, obalọ ne uwa si ye okhian mwẹ egbe. Uwa hia gbe vbe ọ ye uwa wẹ. Ke ne ọ gu ẹzọ ghe vbe Salt and Water Ministry, u ma na te ẹmwata. Ghe, emwa ya ne ọ wulo vbe Salt and Water Ministry te ya si uwa ladian. Ke ne ọ gu ẹzọ ghe, ne ọ ma da emwi ne I ru vbe Salt and Water Ministry. Ehia ne ọ wulo nẹ vbe evba, ehia si uwa ladian. That is the promise. I ke wẹ eha ni nẹ do ya khẹ egbe. Ne ẹvbo ya rhan obọ na vbe otọ nẹ do te iran si uwa ladian. Wa bẹtẹ, oghe ne uwa ba mwẹ, oghe ne uwa ba mwẹ, oghe ne uwa ba mwẹ, ne uwa ke gbe Osa wa mẹ gbalazi ne ọ rre uwẹ. Emwa hia ne ọ accept innocent one nọ rrọọ, ne ọ ta ẹmwata ye okhian na, ọ miẹn uhunmwu okhian na, ibo zẹghẹ. Wa zẹ gbe Osa wa mẹ gbalazi nọ rrọọ, eku ni wa hunwan, but you will not like to see the other side of coin. Ya khama wẹ wẹ, the 7 days ne a ya dẹgbe a dẹ ẹkpẹti wẹ na, a cemetery e ya viọ igue mwẹ yi, ne a ya hi inu ẹjọ one of France. A cemetery e ya viọ igue mwẹ yi. Ọ gha emwi dan ru ni yore. Ne uhunmwu okpia avbe okhuo ne ọ wulo nẹ ne ọ rre emwa, ne iran ru gbe zẹ orhu ne Iyore gbe. But emwi dan, Iyore na wẹ ivo iran ya ha mwẹ. U na wẹ ivo, u ka khule emwa ya ni kẹe. Ghẹ ma ose. Mẹ ne ovbi aghan nokpe, ne u nẹ gia gbe. Owẹ vbe uwẹ a ya fian. A vbe bọ nuẹn, ohẹn a bọ nuẹn, emwa ya bọ nuẹn, ohẹn Osa a bọ nuẹn, dọmwa ne uwẹ emwi. Ohẹn Osa te ya bọ nuẹn, dọmwa ne uwẹ emwi. Ẹbo, a ma wẹ khian sẹ. Te uwẹ a gbe vbe ọ ye uwẹ wẹ emwi ne uwẹ ru. Uwẹ a, ne uwẹ ke khule emwa kua vbe Salt and Water Ministry. Wa gheghe emwi esi de, u khule iran kua. Wa gheghe ẹhẹn, emwa na. Iran ma mwẹ emwi ne iran ru wẹ. Ọ gha ru, wa dẹghẹ wẹ a rhunmwuda iran rre, u ne khule iran kua, wa i gang up, wa ya suma. Ọnii mẹ ne ovbi aghan nokpe. Ke ne ọ rhuma na ke hia, ọ bu uwa ya viọ ekẹn. Ke ne ọ wẹ nian ne nian khin, ne wa gie rre ke hia, ọ bu uwa ya viọ ekẹn, 6 feet wa ya hẹn dẹ. 6 feet, ọ wa ya hẹn dẹ. 6 feet, ọ wa ya hẹn dẹ. Ọ wa ya hẹn dẹ. 6 feet wa nọ, ọ wa ya hẹn dẹ. Wa mẹ miẹn emwi, wa mẹ miẹn emwi. Ne uwa ke gbe Osa wa mẹ gbalazi nọ rrọọ. Azẹn ti gberra, ọsọ ti gberra, ọmọ baba ti gberra, uhunmwu okpia mwẹ okhuo ni rre ọba ẹvbo ye ti gberra. Ọbọ duọ khian, ohẹn duọ khian, ayelala duọ khian. Emwa kọmwa ne ọ ghi mwẹ ku eva nẹ. Iran dẹghẹ ghe ekhọe mwẹ wan da wẹ. Ọ ye iran sẹ mẹ rae, iran na ye erhunmwu wẹ mwẹ. Ọnii uwẹ Iyore, you are too small. You are too small. Ghẹ a miẹn rre dian vbe azẹn. Ọ ma ya nẹ, Iyore don make me remember the past. Ẹgun mwẹ lodẹ ni ka la gberra. I gha lodẹ ni, you will live to regret for the rest of your life. You will live to regret for the rest of your life. Vbene I ya gbinnigbinna wẹ hẹ Iyore, u ma hẹn. U ma hẹn vbe owiẹ, u ma hẹn vbe avan, u ma hẹn vbe avbiẹ yọrre. Is a secret best known to me. Wa gbe vbe ọ ye uwẹ hẹn mwẹ. Wa gbe vbe ọ ya wẹ ya hẹn mwẹ Iyore. Wa gbe vbe ọ ya wẹ hẹn mwẹ. U ma gele miẹn emwi. Ya khama wẹ avbe message ya ne iran send gu mwẹ, gha vbe ọbo avbe ohẹn ne ọ rre evba, ne iran send gu mwẹ, ya file ya ladian very soon. Ne suẹn viọ ya ladian nuẹn. Ne u dẹghe, e battle ni gha battle with iran vbe WhatsApp or Messenger. Iyore, Iyore, Iyore. Wẹ wẹ Iyore ra Iyore. Ya tama wẹ wẹ. Ọ, vbene Musa keke, Musa keke, erriọ Musa mimi. Ofẹn ne ọ rre uwu Iyore, ọ wẹ khin. Ofẹn ne ọ rre lọlọ, ọ ekun, ọ wẹ khin. Ofẹn ne ọ rre uwu ẹre, ọ wẹ khin Iyore. You are just a rat. Ne ọ ma rẹn ne odẹ rre hẹ. I bring your ministry up. I tẹn wẹ Musa yọ. I ta wẹ iyobọ ya si emọ koko nuẹn. Wẹ na wẹ mẹ wẹ a ya fian. You are bit more than you can chew. Iyore, you are bit more than you can chew. Ke ma ya ne ọ guan ye odọ ghe, uwa ya la. Ghe ma, iran nẹ ne ọ wulo vbe Salt and Water Ministry na, ọ khian tie uwa mu. Iran khian tie uwa mu. Ghe, wa ma na kie ku emwi, uyinmwẹ dan na, ne uwa do vbe Salt and Water Ministry, wa ma na kie ke ladian. Okhuo ghi nẹ na ma sẹ uwa. Anybody ne ọ ta wẹ emwi dan sa wẹ mẹ gha zẹ owẹ gie ru, uwa lele iran na ladian. Uwa lele iran na ladian. Ẹbo, a ma wẹ khian sẹ ne uwa hia. That is the promise. Ne uwa ke do, wa ma ẹgbọlazi ne ọ rre uwẹ. Ya ẹzẹ la uwa. Ya ẹzẹ la uwa. Ya vbe sẹ ẹgodo ukhun, vbene I ya mudia nuẹn Iyore. Ya sẹ ẹgodo ukhun. Ne I ya miẹn otọ wẹ. Ya make sure ya miẹn otọ wẹ. Ya make sure ghi a miẹn otọ wẹ Iyore. Anywhere ne ọkhọ ne ọ gha gban mwẹ di, te I ye. Ọkhọ ne ọ gha wẹ wẹ di, te a ye nuẹn yore. Ọhọn ne ọ gha re wẹ dọ, te I khian ye nuẹn. Imashọ wa, ke uwẹ ke nene zanzan, odẹ ọkpa ya ye uwa yala. Ke uwẹ ke nene zanzan, ne ọ ni ke to ghe, ọ ghi mẹ ọ khian kie ọkpọ. Ne ọ ni ke to ghe, ọ ghi mẹ ọ khian kie ọkpọ. How your ministry grow, you don't ever understand. Uwẹ tota vbe evba ẹkan. Take time, Iyore. Take time. Take time. Take time, Iyore. Ẹya mẹ ho iran ya ni kẹ nọ tota vba. Take time. Take time. Ikpere wẹ. He just say, ne I kha wẹ, emwi kemwi ne uwẹ think vbe orhiọn uwẹ vba, you don't have the power. Iyore, take your time. Take your time. A na wẹ mẹ wa ya fian vbe Salt and Water Ministry. Ya khama uwa wẹ, I rre ẹko ye, vbe I he emwi ni hẹn. You are very stupid and useless. Ne u do ya mudia ye odaro mwẹ. Vbe ọpọn emwi ya ne imẹ ru ne uwẹ Iyore. U na do mudia ye odaro mwẹ. Do a mẹmẹ gbe ikian ẹre. Do a mu oghe ne ima obọ ẹre ma uwẹ. Wa na gang up wa vbe emwa hia ne ọ hoho uwa ne ọ rre evba. Wẹ ne uwa ya rubbish eni ekun. Ezanzan ni nọ rrọọ. 7 days I khama bẹghe wẹ. Number 2 day, day 2 nọ rrọọ mẹ ye na. Imẹ khian khama uwẹ. Day 2 nọ rrọọ, ọ i gha rre the 7 days, black na ya yọ, I change rhọkpa. Ọ i gha rre the 7 days, ya rrie cemetery vbe evba ni. Ya ise cemetery, I fi gu ẹmwẹ ye otọ, I mu ẹdẹ graveyard ni. I hi ne uwa vbe ne egbe a gu uwa ya vbiẹ. Ya die owa mwẹ. Ya die owa mwẹ ke do kie ẹwu na. Ẹwu na, erriọ ọ gha rrọọ mwẹ egbe till that 7 days. Uwa miẹn obalọ ne ọ sẹ rre uwu egbe. Eve a ya họn uwa. Obalọ a ya họn uwa. Osẹkasọghọ a ya họn uwa. Wa na wẹ mẹ wa ya fian. Wa na wẹ mẹ wa ya fian. Azẹn, ọ tin gberra. I gha gbinni gbinni Iyore. Oso, ọ tin gberra. Ọmọ baba ya tin gberra. Ya sẹ gba vbe ọbo ni do tie mwẹ vbe messenger. Ne I gha mu emwi a tie gu mwẹ vbe messenger. Ya vbe gu iran guan nẹ, wa lahọ. Ovbi uwa khin, wa lahọ wowo. Iran vbe hẹ wẹ vbọ. Iran vbe hẹ wẹ vbọ. I ma kpa ma eva, I ma gie ọhun ne ọ yo. Ohun, a ma vbiẹ ẹse, obọ Iyore Iyore ya si ọnii. Ẹ i mu ogi Iyore uhunmwu. So, wẹ a emwi ne ọ ma ne uwa, a i da yi fi emu gbe ohẹn vbe egbe uwa. So, anybody ne ọ ma ta ẹmwata ye ẹmwẹ na, uwa lele choir master like this. Anybody ne ọ ma na ta ẹmwata ye ẹmwẹ na, ne ọ wẹ ne irẹn feel ẹvbo rriẹ, ne ọ wẹ ne irẹn do iko mwẹ anywhere nọ. Ghẹ, uwa ya lele like this. Vbene uwa ya do iko dan ni. Ẹsẹ wa ta vbene ọ ye wẹ, ọ na okhuo, ọ hia ne Iyore. Ọ na, ọ ma ne ọ rre owa na miẹn uwọ. Ne ọ ghi ta ẹmwata nẹ, ne ọ miẹn ọkpa, ne ọ rre uwu otu ni, wa mwẹ ọgha vbe ihẹ na, ukoki ni ọghe uwa. Ma miẹn uwa ne ta ẹmwata ne ọ rrọọ, ihẹ na uwa must mu. Ihẹ na wa nọ. Ghe emwa ose, wa ghi mẹ wa ma na ya zuọ. I ma sure. Mẹ ọ ka vbe viọ emwa la evba. Mẹ ọ ye vbe tama wẹ wẹ, Iyore, see how they take dey run am. You are just a kid. Ọ ma vbe nọ dẹrẹ hẹ. Mẹ ọ ka vbe kun emwa la evba. Mẹ ọ ye vbe tama wẹ wẹ, see how they take dey run am. Iyore, you are just a kid. Ọ ma vbe nọ dẹrẹ hẹ. Be careful, Iyore. Be careful. Be careful. Be careful, Iyore. Be careful. Ọkpẹ ne u ke rhia. This is the end of the road. Egbe mẹ ne ovbi aghan ne okpe wa na ba ẹmwẹ dan ya nu. Egbe mẹ ne ovbi aghan ne okpe. Wa na ba ẹmwẹ dan ya nu. Take time, Iyore. Igho hia ne ọ khuan vbe uwẹ mẹ ba hia ne ọ zẹ ye usẹka. Iyore, take time. Take time. Ne ọ zẹ ye usogho. Igho hia ne ọ rhie mẹ ba si ye. Take time, Iyore. Take time. Ne ọ zẹ ye emwi rhọkpa. Because ighẹ body u miẹn iran, u ma ru. Ighẹ isa u, u ma zẹ isa. Ighẹ emwi, Iyore, take time. Take time. When I am ready. So, gie sẹ the 7 days ni. Every day ne uwa rre agbọn gha na. Ọ except ọ wa emwi ne ọ ma ni. You just go to Umẹwaẹn. A ta evba khare Umẹwaẹn, wẹ ne joy ne ọ rrọọ. U ya tama Umẹwaẹn wẹ te u ba ẹkun ni vbe owiẹ, ọ ba mwẹ vbe avan, ọ ba mwẹ vbe avbiẹ hiọrre. A gha do ọghe 7 days na fo nẹ, then a ke otọ nẹ do suẹn rre. Ya eke vbe akpa, a la ta ghan ne okpe. A la ta ghan ne okpe ni. A ke, uwẹ do ya viọ obọ ya wọ lẹro. Emwi ne uwa miẹn na, u kherhe wa miẹn na, a i da ye fi emu gbo. Iye i ka ke otọ nẹ do ni gbẹre nẹ. I ke mu arria awọ lẹro. Uwa gbe vbe ọ ye uwa to ghe ye ikun ni egbe. Uwa khian gbe vbe ọ ye uwa ya to ghe ye egbe. Ughẹ, otọ France, otọ khian miẹn uwa re. Otọ France ne uwa rhie owẹ yi ni, te ọ khian miẹn uwa ẹre. Ọ miẹn uwa ẹre vbe owiẹ, ọ khian miẹn uwa ẹre vbe avan, ọ khian miẹn uwa ẹre vbe avbe ẹyọ rre. Otọ France ni, except emwi ne uwa accuse mwẹ ba. Ghe choir master gele rhie igho owa gu mwẹ. Gie ọ ma gu uwa rrọọ. Ẹo, ghe ọ ma rhie igho owa gu mwẹ. Wa na ladian. Igbava ne u call vbe live video, ọ ghu mẹ wan. Igbava ni hu mẹ wan kie live video ghẹ wa. Don't think I am joking. Ẹmwẹ ọvbokhan, ọnọna, ọ khian kie uwa ya ni to oghe ukpọe. Igbava, u gha vbe tama mẹ wan ne ọ kie live video wa. Ẹdo ka unu ka wẹ, vbe ukpo ogieva ne u dẹ gbe ladian. Without that, no peace for the wicked. E France ni dẹ gbe rriọ hẹ nuẹn, u ke ya wu nọ jọ. E France, iran khian tọn ne, iran fi iyeke gbuẹ. Iran fi iyeke gbuẹ vbe owiẹ, iran fi iyeke gbuẹ vbe avan, iran fi iyeke gbuẹ vbe avbe ẹyọrre. Ghe ma ose, ghe ma ose. I ya tama wẹ, ẹbe na miẹn oza keke, ẹ i rhie miẹn oza mẹmẹ. I ya tama wẹ wẹ, mẹ ọkpa, eye mwẹ rhie a dia agbọn na nọ, ọ i ra mwẹ na wo yọ ọmọ nọ. I vbe na miẹn oza keke, ẹ i rhie miẹn oza mẹmẹ. I ya tama wẹ wẹ mẹ ọkpa, erha mwẹ rhie a dia agbọn, ọ na wo yọ ọmọ nọ. Ẹdẹ ne ọ wo yọ ọmọ nọ, ọ na he mwẹ ni. Wa, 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 wa. Otagha ne okpẹ ne te ya kpagbe ne uwa. Otọ ogo ne okpẹ ẹvbo ne te ya kpagbe ne uwa. Otọ odiọn ne oho ne te ya kpagbe ne uwa. Guy, otọ ẹwẹsi ne te ya kpagbe ne uwa. Ọ kpagbe ne uwa vbe owiẹ, ọ kpagbe ne uwa vbe avan. Ne uwa ke gbe osa, wa ma gbalazi ne ọ rre uwẹ. Ne uwa ke gbe osa, wa ma gbalazi ne ọ rre uwẹ. Wẹ na gu, wẹ na mudia ye evba ni. Guy, na le erhunmwu na ma ma wẹ na hi na. Na le erhunmwu na Iyore, ọ ma ma, a ma wẹ na hi na. Iyore, ne ovbi ọmọ zẹ, na le erhunmwu na, ọ ma ma, a ma wẹ na hi na. You will pay dearly for this. You are going to pay dearly for this. Ẹbo, a ma wẹ khian sẹ. Ke ma hia ne ọ ye uwa keke hia. Ke ma hia ne uwa gba su ma ni. Ke ma hia ne ọ rre uma na hia. Uwa hia miẹn hia vbe egbe erha Jesu ọ de yan uwa. Erha Jesu, ọ khian de yan uwa vbe owiẹ, ọ khian de yan uwa vbe avan, ọ khian de yan uwa vbe avbe ẹhiọrre. Uwa gbe vbe ọ ye uwa osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie. Uwa gbe vbe ọ ye uwa osa wẹ mẹ gha zẹ owẹ gie. Wẹ dẹgbe mi ne ọ wẹ sẹ ne uwa wa ke ya wu nọ, wa ye unu nọ, iran rhie ne uwa. Wa gha ye unu nọ, iran rhie ne uwa. Wa na ye unu nọ, iran rhie ne uwa. Uwa gha kpe kaka yoyo. Emwa hia ne ọ wẹ mu uwa ya vẹ, iran lẹ sẹ uwa hẹ. Erriọ ọ gha ye vbe eni Jesu Kristi. Vbe ẹtin eni ka, vbe ẹtin aghan ne okpẹ ne okpẹ vbo. Wẹ na wẹ, mẹ ne uhunmwu ne gia gbe. Wẹ zẹ kpokpo emwa hia, kpokpo emwa hia, u na do wo gbe osa wẹ mẹ gha zẹ owẹ gie nọ. Wa ghi rre, wa na do le emwi ne ọ ma khian, wa na do wu imẹ, wa ya fian. Vbene uwa ya so ma ni, you are going to pay dearly for this. Wa uwẹ ahun vbe zẹ sokpan. A i da yi fi emu gbọn vbe egbe Iyore. A vbe da yi fi emu gbọn vbe egbe. Emwi hia ne u ka mwẹ ya, ya di yo wa. Ne u le egbe kun ni, ẹghẹ ne kun ni ya susẹ ye prayer line. E ya gbe yo, ọ di yo. E ya di yo. Ne uwẹ ka mwẹ, ọ gha khian gha ọghuẹ. Ne uwẹ le egbe mẹ, ne imẹ fo le egbe mẹ rhie lele uwẹ, e ya di yo. E ya wu. Ọghe, ọ khian otọ ne ọ gbẹvbi. Ọ khian otọ ne ọ gbẹvbi, except ọ fo ne egbe mwẹ ọ lele wẹ Iyore. Except ọ fo ne egbe mwẹ ọ lele wẹ. Wẹ na tota ye evba ni, wa na kun, no wonder, zanzan na do ladian. Wa i ladian nẹ, wẹ na ya mu eye, u na ya mu eye wọ wẹ Salt and Water Ministry. U na ya mu eye wọ wẹ. Wẹ na do danmwehọ ẹmwẹ ne kun ni ru. Ọni mẹ ne ovbi aghan ne okpẹ. A proof ni, you must give it to mẹ wẹ. Ne choir master, ne sisi wa ru ẹsọ. A proof ni, igbava, a ru mẹ wẹ khian wẹ video yọ. A proof ni, to a must rhie ne mẹ wẹ. Without that, wẹ think wẹ maybe te I gbọdẹ nuẹn vbe emwa na. Ukpọn na ya yọ nuẹn for that good 7 days. Today is the day 2 of it. That good 7 days, ọ gha rre ikpẹdẹ ne u ghi ya rrie graveyard nu. Erriọ a ru wẹ sẹ. Next time wa miẹn ọmwa nọ, wa miẹn eke na na to ghe. Ubọ rre ba tọ ọmwa vbe ba wẹ yalẹ. Ne uwa ke do nonsense vbe Salt and Water Ministry. Ivie obọ gua wa ghe uwa hia. Na wẹ mẹ wa ya zẹ. Uwa hia gbe vbe ọvọ ye uwa ya hin kun. Ke nọ gossip kpa kokako. Wa vbiẹ ughẹ yọ rre. Ke nọ gossip ẹmwẹ nẹ. Vbe nọ ma na miẹn emwi ni, nọ ma dẹghe emwi ni ru vbe Salt and Water Ministry. Uwa hia. Uwẹ choir master gha ma sẹ owa hia ne ọ gossip ẹmwẹ mwẹ ọghe dan. Uwẹ choir master ọ gha ma sẹ owa hia ne ọ gossip ẹmwẹ mwẹ ọghe dan. Uwa zẹ rioja, rioja, rioja. Uwa wa miẹn. Efa na mọtiẹn, ọ khian gha rhuan wa gbe. Ọ khian gha rhuan wa vbe akokako. Efa na mọtiẹn, ne uwẹ sẹ na hia yore, e ya khizi gha gbo. Ne uwẹ wẹ sẹ na yore, e ya khian khizi gha gbo. That is the prayer for you. Ne uwẹ wẹ sẹ na. Hẹ ne ọ wẹ sẹ ne uwẹ, ne uwẹ wẹ sẹ na. Since uwẹ gua agbọn ye ẹse. Zẹ gha gbọn wẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ọmwa i ladian. Ọmwa i ladian, kete na ne Osa wẹ mẹ gha zẹ owẹ gie mu wẹ yi. You are now a piece of rag to the people. Iyore ne ọ hẹn gia te ka, na te ka ghẹ aro, uwẹ i do ye na ya kpukpa golo, lele erhan vbe rri khian. Emwa ose. Uwẹ rre salt and water, people fear me more than you. Ghe emwa ose. Ẹ ba ru yanghan yanghan lele erhan vbe rri. No. Mọ ikun nini. Mọ ikun nini. A khama wẹ. Ẹdẹ ne I khama wẹ wẹ, ghe vbene I ya mudia nọ vbe salt and water ministry. Uwẹ a rẹn wẹ yes. Ọkhọ ne ọ gha wẹ dọ. I fear no bad guy. Ghe emwa ose. Ọkhọ ne ọ gha wẹ dọ. Ghe emwa ose. Mẹ de, idi, ususu guale, vbene a ya gbe hẹ, ya gbe ye uwa ro vbe salt and water ministry. Ususu guale guale. Vbene a ya gbe hẹ, te a gbe ye uwa ro vbe salt and water ministry. Ya do gbe ye uwa ro. Mẹ de ne uwa vbene uwẹ eva de nodẹ. For now, mẹ ka efese ne ọ mọ ọmwa rrie ẹvbo ni. Mẹ de ne uwa, so wa gba kuẹn, wa i kuẹn fo nẹ, wẹ na rrie salt, u na viọ the video, u na mu fi salt and water ministry, ne uwa deghe iyeke vbe ọkọ, ne uwa deghe iyeke vbe salt and water ministry. Ẹgu mwẹ hi ne uwa rẹn, ẹgu mwẹ hi ne uwa, iyeke iyeke. A mu iyeke da ẹkẹn, a mu iyeke, iyeke a mu da ẹre. Ẹgu mwẹ hi ne uwa Iyore, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, ẹgu mwẹ hi ne uwa. Ẹgu mwẹ hi ne uwa. Wẹ, u ghe mẹ vbene ọ ghe ikhu ekua wẹ. Certainly, you don't know who is queen. Certainly, you don't know who is queen. I will tell you wẹ, ikpe ne o gbalaka. It is not a day job. Ne ya mudia nọ yo. Ghe ma ose. A mu ọghọ ye uwẹ gbe ẹdẹ nẹ na. I do that for you, Iyore. Yes. So, take your time. Take your time. U ma vbene I ya khian mudia nuẹn hẹ. Take your time, Iyore. I am not that child that you are. Ghẹ. Again, ẹdẹ ne imẹ de, ne imẹ gha suẹn tie la ne uwẹ. Ọ mwẹ vbene Osa ya mwa mwẹ hẹn, bẹ wẹ na oghu ivo, owẹ a do ya hae. Vbọsẹ vbe u da suẹn, vbọsẹ wẹ ma na gbe viọ okhuo wẹ ye otọ rre. Uwu ye ma ya miẹn achievement ne uwẹ achieve nẹ, u na do wu iran ghi ọre. You will regret this, Iyore. You are going to regret this. Ẹbo, a ma wẹ sẹ, ikpia, mẹ a utọ mwẹ vbe eke ne uwẹ ye. But akhasẹ ne Osa ya wẹ mwẹ, a miẹn miẹn mwẹ re. Akhasẹ ne Osa ya wẹ mwẹ, a miẹn miẹn mwẹ re. Ke ne imẹ dẹghe vbe emwa Iyore, khọ ne wa yin gbalaka. Ya yin usu kpiso. You will not see it. Take time, Iyore. Take time. Not even erha ne ọ yẹn gbe bi mẹ. Ọ hin mẹ sẹ, ọ wo ye ọmọ ne u kẹkan. She does not know me. He does not know me. Not even uye ne ọ yẹn gbe bi mẹ. Only one woman squad. Ẹko ẹmwẹ ye. Ne ọ ni mwẹ ne ukpo giver. You don't even know who is Osabuohien Gazoweye. You don't even know. Wa họn, a wẹ, ẹ o, ẹ gbe ọmwa vberriọ wa te mess with. Ihian hia, ọ ghi iran, he just, ne I kha wẹ, iwinna ne iran winna, ọ ma vbe wan kọta ghe mwẹ. Orhunmwu ọkpa ne imẹ a vbe kha wẹ yes, ọdẹdẹ vbe, ọ sẹ eke ne imẹ ye vbe side ni, ọ choir master, ohin ne muẹn. No, mẹ ghi duọ ghi mẹ nẹ vbe idagbo, 'cause ima, a live video wọ na duọ vbe. Iyore, Iyore, emwa rre ministry wẹ. Rhunmwuda ẹkun nene. Rhunmwuda ẹkun nene. Ikun nene okhin, ọ ghi fẹn. Anytime ma wẹ kugba kere, ọ ghi fẹn. Mẹ ikun nene. Ọ ba vbe ebo hẹn. Even na zẹn vbe oso. Ẹhẹn. Ọ mu ba be ya hẹn. Take time. Akhuẹ, idẹgbe vbe de ne jo. 7 days ne otọ wa gba. Akhuẹ, I de nuẹn jo. Iyakhuẹ, I de nuẹn jo. Uniẹn, I de nuẹn jo. I gha rre 7 days, I gha rrie cemetery. I gha hi nuẹn vbe evba ni. Evba ni, I ya na hi nuẹn. Evba ni, I ya na hi nuẹn. Wa i miẹn ọmwa ne a tie Osa wẹ mwẹ gha zẹ owẹ gi. You borrow another person leg, your leg. More money. Kọni a ra gban mwẹ din. Ya je lu uwa ya sẹ do fo. I a gha ya san mọ uwa. Igho ni ne uwa khuan wa dia rrie ẹre. I a gha ya san gbe uwa vbe akokako. Igho ni ne uwa khuan wa dia rrie ẹre. That is emwi ne I ho ne uwa. That is emwi ne I ho ne uwa. No wahala. Ọmwa ni, wa wa emwi ne ọ ma ni, wa go to umẹ wan. A kha wo tu ba ẹkun ni, ne the whole world nọ ka mu rhu wẹ. Iran wa vbe dẹgbe mu rhu wẹ, vbe ẹriọ, a gha do ọna fo nẹ. Then ma ghe wẹ do ye egbe a rrie na da. A do ye egbe a rrie na da. Ọ i gha rre asọn, ne ọ dia de ya wẹ, a da nene mudia yọ, asọn ma bo hian van bu. Choir master gele rhie igho wa gu mwẹ. Asọn wa kpaegbe ne joy. Wa gi wa zẹ orhu ne egbe. Ẹ o, ọ ma na rhie igho wa gu mwẹ. Te joy ba mwẹ ba mwẹ. Asọn hia te ya kpaegbe nu. Ebe vbe uhunmwu te ya kpaegbe nu. Uhunmwu okpia mwẹ okhuo ne ọ ghi ru emwi esi nẹ te ya kpaegbe nu. Ẹkpọli ẹkẹ vbe akpa ne ọ rrọọ ẹko te ya kpaegbe nu. Except ẹmwata ota vbe emwi ya ne u talọ ma mẹ wan. Ne ọ ye mẹ wan aro vbiẹ mwẹ vbe live video ghẹ. Ọ ma he kan mwẹ kan ni dẹ o. Imẹ wan khian vbe ladian do ta wẹ, erriọ ekun ni gha mu ẹbọ gbe iyẹn vbe live video ghẹ. Ọ sunu, a vbe unu gba umẹ wan e ladian do tie ẹbọ. A rẹn vbe ẹdẹ na khuẹ, wa hia mu rhu mwẹ. A vbe unu gba. Imẹ ke emwi lele ọmwa ọ i kpẹ nẹ. Ghẹ, ovbi usẹn wẹ irẹn khin, mẹ ovbi aghan ne okpe ni, ne u nẹ gia gbe. Ovbi usẹn, umẹ wan wẹ irẹn khin, mẹ ovbi aghan ne okpe ni, ne u nẹ gia gbe. I he ka lele wẹ. I a he ya bọ wẹ, rhunmwuda wẹ ne u na ta ẹmwata. Vbe okhin, vbe case ọghe Iyore. Vbene, I a he ya bọ wẹ. Because ọkpẹ ne u ke gbe mẹ wan. U ma he nọ mwẹ one day wẹ nana, ẹmwata gele nọ, choir master rhie igho wa nuẹn. Wa ru wa wẹ presenter wa khin. U ma he tie mwẹ one day ne u wo ke gu mwẹ ne ẹkun ni nẹ. De ẹmwata gele nọ. De choir master rhie igho guẹ. My dear. Uhunmwu a ghẹ, ọ ma ghi hẹn nọ. Ọkpẹ ne iran wẹ ne Ẹdo ne ẹvbo sẹ vbe hẹn. Mẹ kpa hian, mẹ, a zẹ vbe oso khian gu uwa vẹn ye emwi ne uwa ru mwẹ. Ọmọ babe ya gu uwa vẹn ye emwi ne uwa ru mwẹ. Emwa hia ni ghi mwẹ ku eva nẹ, ọ khian gu uwa vẹn ye emwi ne uwa ru mwẹ. Emwa hia ni ghi mwẹ ku eva nẹ, ọ khian gu uwa vẹn ye emwi ne uwa ru mwẹ. I ma sa mẹ ye unu ya te message ni ta. Wa bẹghe ne ẹghẹ khae. So, wa wẹ ẹse. So, enu. Wa baba. Wa ya wa bẹghe ne ẹghẹ khae. I see you, Joy Joy. God bless you. Wa ya wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Otọ nẹ do iran ke tie Joy rre. Mẹ i wọghẹ 7 days na ni. Otọ nẹ do iran ke tie Joy rre. Otọ nẹ do iran gha i wọghẹ otọ nẹ do ne iran do a rrie awọ lẹro. Iran ke tie Joy rre. I ma sa mẹ ye unu ya ta ẹmwẹ ne I talọ. Ọmwa ne ọ ye uwa eke ni ne uwa gie ọhun ni, uwa ya viọ ya ladian. Ọmwa ne ọ gie uwa ọhun Joy, te uwa ya viọ ladian. Ẹbo, a ma wẹ ẹse. Hello, Jay. Wahala rrọọ. Mama, later. Avbe uhunmwu susu, unu ọ kiro ne ọ yi la owa. Ọmọ ne uwa gie, ne ọ monitoring spirit ni, ne uwa wẹ ne ọ monitor Osa wẹ mẹ gha zẹ owẹ ghi. Emwi ne ima na ọkpa ma eva. Uwa hia, uwa kun iran ladian. A i da ye fi emu gbo hẹn. This is just the beginning of the journey. Because a journey ne uwa la na, a journey of no return. Owa khian la vbe egbe Osawe mẹ gha zẹ owẹ gie. E journey ne uwa la na, te ọ khian su ebiebi, ẹgbo ne kan khian gha nọ vbe ẹdagbọn uwa. Wa te time, wa te time, wa te time. Ọmwa ni ne ọ gie uwa uhunmwu ni, uke ne uwa vbe Iyore ne uwa nọ ne uwa ya gha suma ni, te uwa rhie ya ladian. Without that, you will never know peace, nor joy, nor happiness. Emwa ya ne ọ gie uwa uhunmwu ni, nor reformation ni ne uwa ni, ne Iyore gie, wẹ ne ọ do a te emwi ne eku ni ma obọ, ma wọ, uwa hia miẹn vbe egbe. Avbe na gba ẹre ne okpekpe oghodo, uwa miẹn obalọ vbe egbe. Obalọ ne ọ sẹ, ne ọ sẹ, uwa miẹn vbe egbe. Ọmwa ne ọ ghi reformation ni ne uwa, uwa viẹ ya ladian. Uwa viẹ ya ladian. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare.